Oke, di video kali ini saya akan memberikan tips bagaimana cara mengetahui kabel positif negatif dari klakson, yaitu dengan cara menggunakan lampu LED. Apabila kita mempunyai avometer atau multimeter, caranya sangat mudah. Nah, ini apabila kita tidak mempunyai alat ukur, maka bisa digunakan cara sederhana. Langsung saja kita colokkan ke salah satu kabelnya, positif negatif. Kita tekan tombol klakson, lampu tidak menyala. Coba kita balik. Kita tekan tombol klakson. Nah, ini lampu menyala ketika tombol klakson ditekan, ya. Berarti yang merah ini tadi kabel positif, dan ini untuk negatifnya, yang kabel hitam ini. Oke, sangat mudah sekali ya. Nah, ketika tombol klakson ditekan, lampu menyala. Demikian video singkat dari saya. Jangan lupa bantu like, komen, dan jangan lupa tekan tombol subscribe serta aktifkan tombol loncengnya untuk mengikuti video-video terbaru dari saya. Demikian, terima kasih.